Аҟәа ақалақь Ахадара ахыбраҿы иҟоу асааҭ зҭагылоу абааш акультуратә ҭынхахьчара абаҟақәа рахь иаҵанакуеит. 1950-тәи ашықәсқәа рзы Москватәи ахеилак Аҟәа зегь реиҳа ицқьоу ақалақь ҳәа иԥхьаӡаны, зыӡбахә ҳамоу асааҭ ҳамҭас ианаршьеит. Убарҭ ашықәсқәа рзы ҩ-тоннак иҟоу асааҭ амеханизм ахадыргылеит ақалақь Ахадара ахыбра. Убри аахыс иара зҭагылоу абааш акапиталтә ремонт усурақәа амбаӡацызт. Акыр шықәса раахыс ахыб ақәа ахькылсуаз ихҟьаны, ахәтәы бааш ԥхасҭахеит, ҩ-тоннак иҟоу асааҭ амеханизм азнымкыло аҟынӡа. Аҟәа ақалақь Ахадара архитектуратә усбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Ҭемыр Занҭариа иажәақәа рыла, ахаҿратә усурақәа ахәаӡом, иаҭахуп шьаҭанкыла аремонт азура ҳәа рыӡбеит иаԥҵаз акомиссиа алахәылацәа. Аҟәа ақалақь Ахадара иахагылоу асааҭқәа акырынтә иԥхасҭахахьан, акырынтә аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥаҳгахьан. Уажәазы ҳара адҵас иҳамоуп иаҳа инарҭбааны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа амҩаԥгара. Апроекттә институт «Стройпроект» ҳәа изышьҭоу абри асааҭқәа рпроект аҟаҵара иаҿуп. Убри апроект ҳара ҳнапаҿы ианыҟалалак, аекспертиза ианахыслак, убысҟан ҳара ҳалагоит асааҭқәа реиҭашьақәыргылара. Хықәкыла ҳара ҳгәы иҭоуп аӷәы иалху аконструкциа аихатә конструкциа ала аԥсахра. Абааш ахәтәы ргылара шыԥхасҭахаз адәахьалагьы иубарҭоуп. Иубарҭоуп иара убас асааҭ маҷк ишхынааз. Насгьы акыр шықәсқәа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахьымҩаԥгамыз иахҟьаны адәахьтәи аҭӡамцқәа ҷҷеит. Абарҭқәа зегьы еиҭарҿыцны иамаз аҭоурыхтә хаҿра азныжьны, асааҭ аусура еиҭалагоит 2010 шықәса аҩныҵҟа ҳәа ҳақәиргәыӷит архитектор ихаҭыԥуаҩ. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.